Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe. Molweni, namhlanje sizawufunda kwi-Exodus 16. Sigqibele kwi-Exodus 15 amaSirayeli ewilile ulwandle olubomvu. Yaphuma ingoma Moses. Udunyuso obukhulu nobungangamsha nobuhle bukaYehova. Aphuma umnqonqo oomama phaya bekukhokelwa nguMiriam. Kumnandi kwisahluko se-16 zijikile izinto ngoku. Inyanga yesibini behamba entlango, badiniwe ngoku, balambile, phele nolokhoyo, phele nobubumnandi ngoku. Dala kaloku behamba, masibe sezinyaweni zabo namhlanje. Hayi, sibe nosizishe. Ivesi yokuqala i-heading yethu ithi amaSirayeli ayakrokrha entlango, athunyelwa imana, ayakhalaza. Ukroka kukhalaza phandle. Lonke ibandla loonyana bakaSirayeli landuluka e-Elimu, ntlango leyo, lafika entlango yaseSini ephakathi kwe-Elimu neSinayi ngosuku lwe-15 lwenyanga yesibini yokuphuma kwabo ezweni laseYibhita. Verse 2, labakrokrela uMoses no-Aaron lonke ibandla loonyana bakaSirayeli entlango apho. Bathi, verse 3, oonyana bakaSirayeli kubo, akwaba besife sesandla sikaYehova ezweni laseYibhita xa sasihleli ngasezimbizeni zenyama sisidla isonka sada sahlutha, ngokuba nisikhuphele kule ntlango ukuze nisigubhise sonke esi sikhungu ngendlala. Indlala yenza into yokuthi abantu bathethe ngantoni. Kanti xa usentlango nobukweyiphi nentlango ungabocinga fanuba uYehova ukulahlile. Andiyazi loo wilderness okuyo, kodwa ungacabanga ukuthi uYesu has forsaken you or abandoned you. Sizawukhuthazeka namhlanje apha kule sahluko ukuba nathi kwii-wilderness zethu uYehova akasilahlanga. Uzasipha, he is our provider. Uzasipha konke esikucelayo. Andithi utshilo wathi he will never forsake us, he will never leave us nor forsake us. Utshilo izwi lakhe. Utshilo wathi njena singekatsho nokutsho uba sifuna ntoni na, uyasiva, usimamele. Usitshilo ezwini lakhe, utshilo lapha wathi njena, I will make a way in the wilderness. Kwi-wilderness ukuyo he will make a way, he is a way maker. Khuthazeka, masiye kwivesi yesi-4. Wathi uYehova kuMoses, uyabona ndiyakuninisela isonka sivela ezulwini. Kanti uYehova njengoba bekhalaza kuMoses naku-Aaron ubamamele. Wathi ndizalibisa isonka sivela ezulwini. Sivela phi isonka sakho? Kufuneka usazi uba uYesu is a bread of life. Yiyo loo nto kufuneka uzidibanise noYesu, ube ne-strong relationship noJesus, ngoba he is the provider, he is the bread of life. Xa ulambile ngena ngomthandazo, xa unantoni noyifunayo phakamisela ilizwe lakho kuye, khalaza kuye, khalela kuye, ungakhalazi, khala kuye, cela yena. Ivesi yesi-4, wathi uYehova ndizayibuyisa isonka sizabe sivela ezulwini. Haleluya. Baphume abantu babuthe isabelo semini esilingene emini. Wabona ukuthi he is a God of order, he is not a God of confusion.
1 Corinthians 14 verse 33. For God is not a God of confusion but of peace. Nansi direction. Uthi aba bantu bazawubutha isonka ngokulingene usuku. Abanye ngoku nabo sebebutha isonka esininzi bayo. Ngemini elandelayo nazi sesihamba zimpethu lapha sibolile. Kanti uYehova bewuwisile umthetho ukuthi makwenzeke kanje. Thathani ukutya okuza kulingana nina, okuzawulingana usuku. Order. Ungathi ayifuni into ene-confusion nje. Chaos and confusion is not from God. Nakuwe life funeka uyazi ukuthi nje ukwazi ukuyibona, udiscerne, ubone ukuthi hayi le is not from God. Ungayivumeleki, ungakwenzi into ukuthi usuke kuyawo. If uyayibona uba it's not from God, then usondeze kuyawo, azokulwela nawe, azolwa nawe. Athi elingene imini ukuze ndibalinge. Uyatsho ukuthi nje ndizawubalinga ukuba bazawumamela na, bazawumamela nalo myalelo wam. Uyehova uyasazi ukuthi asimamele. Uthi i-test is every day, usithesta ngento ezincinci. Uyasithesta. Nangoku uthi nje ndizawumamela into ukuthi bazawumamela na leyo instruction yokuba mabathathe isonka, imana ezawulingana usuku, engalali. Ngoba ubeke yalala izawuvela impetu. Athi ndizawubalinga ukuba bazawumamela na. Verse 5, kothi ngemini yesithandathu. Athi ngemini yesithandathu ke ngoku bazawuthatha idabo, bazawuthatha umlinganiselo weentsuku ezimbini belungiselela icala. Lo mthetho lo ngumthetho uYehova uxelela uMoses kwenzela baxelela amaSirayeli, kodwa zange bawugcina. Koba ngumlinganisiwe ophindwe kabini kunoko bathe bakuthatha imihla ngemihla. Verse 6, wathi uMoses kuAaron konyana wakaSirayeli bonke, ngokuhlwa niyakwazi ukuba nguYehova owanikhuphayo ezweni laseYibhithe abaqhayisela. Uyabona ngoku uthi njena nina nizawumazi umuntu owanikhuphe eYibhithe uba nguYehova. UYehova akayiwani lo, akathethi, hayi nothi kabini. Ngoba into ithethile uzawuyenza. Utshilo nawe wathi nizawuhamba nawe. What I will fight with them that fight against you. Mthembe, funeka i-trust yakho ibe strong kulo Exodus 16. Izovuselela wena. Verse 7, kusasa uMoses noAaron bayabakhuthaza. Uthi niyakubona ubuqhaqhawuli bukaYehova, you are going to see the glory. Now every day you must see the glory. Is the glory of feeding you. Noba bungasebenzi, this is the glory ekubonisa umsebenzi. Noba wenza ntoni na, is glory enza ubuqhaqhawuli bakhe nobuqhaqhawuli bakhe nobuhle bakhe nenceba zakhe esenza ukuthi njena sibe sisahlisi. Akusiyo omnye. Yiyo loo nto ufuna ukuphakamisa yena, phakamisa yena. Utshilo wathi I will be the wall of fire around you, the glory, uqhaqhawuli in the midst. Uqhaqhawuli uYehova, i-enablement. Nguye osenza into ukuthi sibe able. Nantoni na ayingomandla ethu, kungamandla wakhe, bubuqhaqhawuli bakhe obusipha amandla. Kwivesi yesibhozo wathi uMoses, niyakubona ekuthini uYehova aninike inyama ngokuhlwa, nidle isonka kusasa, nihluthe. Ekubeni uYehova ekuvile ukukroka kwenu enimkrokrela ngako, ke thina besingobani? Utsho uMoses uthi singobani? Thina bengakhalazi kuthi. Bendikhalaza kuYehova. Uzaninika ke. Verse 9, wathi uMoses kuAaron, yithi kwibandla lonke lonyana bakaSirayeli, sondelani phambi kwaYehova kuba uvile ukukroka kwenu. Verse 10, ke kaloku xa ethetha uAaron
kwibandla lonke lonyana bakaIsrayeli bakhangele entlango, nabo ubuqhaqhawuli bukaYehova bubonakala efile. Wathetha uYehova kuMoses wathi, ndikuvile, uvesi 12, ukroka konyana bakaIsrayeli. Thetha nabo uthi, lakutshona ilanga nodla inyama, kusasa nohlutha sisonka, nazi ukuba ndinguYehova uThixo wenu. Verse 13, kwathi ngokuhlwa zenyuka izagwityi zayigubungela iminquma yonke, kusasa kwabakho umbethe olele ngenxa yonke eminqubeni. Verse 14, wenyuka umbethe obulele, nanko kukho phezu komhlaba entlango intwana apha ecolekileyo, ejiyileyo, encinanana njengeqabaka emhlabeni. Basixelelisa sonke uba sasenjani, sasilele ngathi iqabaka. Bayibona verse 15, oonyana bakaIsrayeli bathi omnye komnye, yintoni le? Bebona into elele eplati, bathi yintoni? Bengayazi uba sisonke, bengayazi uba yimani. Kuba babengazi ukuba yintoni na, wathi uMoses kubo, sesi sisonke aninika sona uYehova ukuba sibe kukudla kwenu. Verse 16, le yiloo nto wawisa umthetho ngayo uYehova wathi, buthani yona elowo ngangokudla kwakhe ihomeri ngentloko yomntu ngokwenani labantu elowo athabathele abasentendeni yakhe. Bathatha umlinganiselo. Benje njalo oonyana bakaIsrayeli, babutha omnye kakhulu omnye kancinane. Verse 18, balinganisela ngehomeri, isilinganiselo eso. Akagqithisa obuthe kakhulu, akasilela obuthe kancinane, babutha elowo kangangokudla kwakhe. Wathi kubo uMoses, umntu makangabeki mbeko, ungabikho umbeko. Verse 20, abamphulaphulanga uMoses, inxenye yayibeka imibeko, yabola, yaba neemvithu, yanuka. Ngenxa yantoni? Yongamameli. Balulekile umamela i-instruction kaYehova. Verse 21, bayibutha imiso ngemiso, imelanga ngamelanga bethu, babevuka babuthe imana batye. Elowo ngokudla kwakhe, lathi lakufudumala ilanga yanyebeleka. Verse 22, kwathi ngemini yesithandathu babutha isonka ngemihla emibini. Babutha isonka semihla emibini, iihomeri ezimbini emntwini omnye. Zangena zonke izikhulu zebandla zamxelela uMoses. Wathi kuzo, yiyo loo nto ayithethileyo uYehova, ngomso luphumlo, yisabatha engcwele kuYehova. Yosani enikosayo, phekani enikuphekayo, nebekele yonke into eseleyo igcine ukuthi kuze. Imini yecawe yaqala kwi-wilderness. Ilanga eli lecawe libalulekile kuYehova. Uthe mabathathe phaa iitafile, bathathe ngobini, imilinganiselo emibini, ukwenzela into yokuthi ngomso imini yokuzukisa iYehova, imini yokuphumla, imini engcwele. Wathi bayibeka kwada kwasa kwayimini yecawe njengoko uMoses ebewabisela umthetho. Ayanuka ngoba ibingumthetho yokuba njena xa ilele kwezaa ntsuku ezintandathu, kwezaa ntsuku ezintlanu, xa ilele nayithatha yanintsi izawubola, ibe neemvithu. Kodwa ngosuku lwesithandathu ze nethathe umlinganiselo yeentsuku ezimbini.
ayabola. Ngalaa ndlela uyehova athethe ngayo, ayanuka, akwabakho mpethu kuyo. Ngoba ngantoni? uyehova ufuna abantu bakhe bamamele, ufuna nathi sibomamele. Wathi uMoses, yidleni namhla, kuba namhla yisabatha kuyehova. Namhla aniyikuyifumana endle noyibutha imihla emithandathu. Ngomhla wesixhenxe yisabatha, ayikubakho ngawo ngemini yesabatha. Kuthe ngomhla wesixhenxe kwaphuma ingxenye yabantu yaya kubutha, ayafumana nto. Uyabona noba bamameli? Lord, azange bamamele. Lena isifundisa nathi uba masimamele, masibommamele. OweBhayibhileni uyehova ufuna simamele, usijongile. Ibe iithesti zona zikhona, uyasithesta, uyasilinga, asijonge into yoba sizamamela, sizayenza nalaa nto ebeyithethile. Funeka simthandaze sithi loo nto isincede ukusikhumbuza, usixolele xa singakumameli, usikhumbuze maxhoba ayakhawuleza apho silibele khona, asenzi ngokuthanda kwethu. Wathi uyehova kuMoses, kuya kuda kube nini na ningavumi? Uyabona ukuthi ubona aba bantu besiya phaya ngosuku lwesixhenxe benyuka indawo, kanti yena betshile behambise i-instruction yoba ayizuba khona ngemini yecawa. Naba ngoku benyuka besiyapha. uyehova ke ngoku uthi njena, kwawude kube nini ningavumi ukuyigcina imithetho yam nemimiselo yam? Thetha nathi namhla uba kode kube nini na, kwakunini esithi masingakhonzi abanye oothixo, masikhonze yena yedwa? Kode kube nini sihamba siya kwezangoma, sihamba siya emagqirheni siyofuna uncedo? Makasincede uthixo asikhulule, akasikhulule, asenze into yoba simmamele. Verse 29, yabona ke uyehova unike isabatha, kungenxa yoko athi ngomhla wesithandathu wanika isonka semihla emibini. Yayiphinda uMoses, hlalani elowo endaweni yakhe, makungaphumi mntu endaweni yakhe ngomhla wesixhenxe. Baye bephumla ke abantu ngomhla wesixhenxe. Verse 31, indlu kaIsrayeli yathi igama lale nto yimana. Bayifaka igama bathi yimana, yimana le esonka esesesiphiweyo uyehova. Yimana yayinjengembewu yekoriyandire imhlophe, isongo sayo sinjengezongana ezinobusi. Bazama usixelela uba laa mana yayimnandi, yayingathi sisonka imhlophe efana nekoriyanda, inesongo, itaste yayo inabo nobusi, isisonkana esinobusi, imnandi. Basebenombulelo ngoku, sebeyiqhelile ngoku le mana. Wathi uMoses, nantsi into awise umthetho kaYehova, zalisani ihomere ngayo, igcinelwe izizukulwana ngezizukulwana. Wathi uyehova kufuneka nigcwalise le khonteyina ukwenzela ukuthi izizukulwana ibe ihlala ihleli izizukulwana ngezizukulwana ziyibone le mana enanifitwa ngayo entlango. Wathi uMoses ku-Aaron, thabathani isitya sibe sinye, ugalele ihomere kuso, sizale yimane, uyibeke phambi kwaYehova, igcinelwe izizukulwana ngezizukulwana. Le sesahluko sisibonisa ukuba nokuba sikweyiphi ingxaki masimthembe. The God who provides in the wilderness. Wilderness okuyo, we must trust God. We must trust God. The God of our provision. Our provision is from our God. Uye
nguye ekufuneka simthembe. Wacinga ufanele uba ungathembi, ungaboni abantu, uthemba abantu. uYehova uyabakhupha kakade into yokuba mbani niyokondla aba bantu, mbani niyonceda abantu, kodwa kufuneka wena ububulela uYehova. He is our provision, he is our provider, nguye osenzela izinto. Vuka ekuseni umbulele uthi Yehova, namhlanje ndiyakwazi ndizawuboniswa nguwe indlela yoba mandothengisa phi, ndizawuboniswa nguwe uba ndihamba namhlanje ndizawutya ntoni xa ungenamntu wokunceda. Nguye uYehova, ufuneka simkhole, ufuna simthembe, ufuna simmamele. Amva apha ecaphuka uba nizandimamela, ningandithembi kude kube nina nindithembi, nemiyalelo yam aniyenzi nina. Umyalelo nje omncinci aniwuthathi. Into yoba nje sanuthatha kakhulu ukutya, thathani nje umlinganiselo ozowulingana usuku, ngoba ngoku xa ithe yalala sanuba nombeko uzawubola uhambe impilo. Athi kodwa ngosuku lwesithandathu thathani imilinganiselo emibini elungiselela usuku lweSaturday, elungiselela usuku lweSunday, ukwenzela into yokuba ngosuku lweSunday nazi ukuba nje lilanga lokuphumula, anozunyuka niye entabeni niyofumana imali. Nabo ngoku besiya entabeni bayofumana imali beyofuna izonga, ekuthiwe mabathathe idaba. Lena yeyethu nathi. Ake simbulele Yehova, sizithobe, sirepent, asirepenteni namhlanje. Exodus 16 isifundisa into yoba masimthembe Yehova. Xa singamthembanga make sirepenteni, sithi sixolele maxhoba akhabe sixolele, siyazondlala, sonile, singaboni, sona ngokucinga nangokuthetha sikumameli. And ke ngoku xa singakumameli izinto, xa zisezijika ngoku iimpilo zethu zimbi, siphinde sithi akasikhathalelanga, kanti sithi abangakhange bamamele. Ngoba ii-choices zethu ezimbi, ii-choices zethu zohamba siye phaya kwaba abantu esicinga fana bazasinceda, abazosinceda. Ezazangoma azizosinceda. Themba uYehova empilweni yakho. Phuma kula magqirha, phuma, masiphumeni, ziintsuku zokugqibela ezi. Masiphumeni sithembe uYehova. Kuloo ntlango kuyo themba uYehova, uzawukhutshwa nguye. Ungayeki ukumthandaza nokumbulela imihla nezolo. Nkosi kakhulu. God loves you. God is your provider. God is your refuge, your fortress. Ufihlwe nguye apho khona. He's your shield. He's everything to you. Themba yena. Phume iphutha. Ube kukhuphile nje ubuyelelane, sobuyela.